Upin Ipin besar bangsat. Bawa ayam goreng koper isinya. Anjing. Aduh. Si Japrut waktu kecil kayak gini. Dia lagi dina sama cewek terus dia megang tangan cewek satu lagi. The real pak boy. Kita harus mengasihi satu dengan yang lain, ya kan? Kalau sudah saling mengasihi, udah saling dekat-dekat, kan kita saling mengasihi kan? Hah? Apa tuh, siapa tuh? Ada apa tuh? Protes ya? Ada yang protes. Kalau sudah mengasihi, maaf pak, teriak ini Oh. batuk. Oh gitu. Saya kira ada yang protes. Oke, Om, terima kasih. Nggak ada akhlak, lu tolol banget. Batuk mana yang dia mengucapkan kalimat anjing.